Como que las cosas de la vida han cambiado por todos lados, también han cambiado en la villa noble y antigua de Graus. En la villa de Bagorzana, que mientras el mundo exista, ni habrá siempre chen artesana y siempre ni habrá chen lista. Y tendrá siempre cronistas y siempre tendrá poetas, que serán buenos artistas para hacer el libre de las fiestas. Después que tantas se ceban, ya solo fan ahora en Graus. Pa' alguno ven par d'abarcas. D'Esparto y Caimo ya no fan ramals, ni fan tampoco apargatas. Ya no fan de aquellos carros que rodaban con dos ruedas y que con bajes marchaban cargados por las carreteras. No fan ya las ferraduras, ni colchonetas, ni albardas, ni colleras, ni antojeras, ni cabezanas, ni muixeras. Tampoco fan ya cobanos, esportons ni argaderas, que con los bimbres de las bimbreras los feban los de Graus y también los de Capella. Y aunque parezca raro, hasta en la villa de mis amores, que era Puebla de Castro, abundaban prou los bimbres y sargueros se van 4. También han pasado a la historia aquellas 3 grandes ferias, de Bajes y Gorrinadas. De Bajes ya no hay nada, pero de tocinos per los yugás, en hay granjas apalladas. De San Miguel aquella feria, en septiembre la esperaban, tanto criados y criadas y pastors que se afirmaban. Allí acudiban feriantes, de abajo y de la montaña, así como también tratantes de otras provincias de España. A un conto que fan turrons con almendras y avellanas, pero no botas para el vino ni tampoco ya boticos con pieles de chotos y cravas. Y cuaña beba tantas uvas y se ceba tan buen vino, venga fetonels y cubas con adobas de caixigo. Ahora ya los llabrados tienen el morro más fino y no llevan morralleras como antes con tanto vino. Ya no cal que ya moré a Graus de la farinera, porque ahora en los yugás ni hay forno ni fornera, pues ya están los panaderos que el fan de una otra manera. Graus es villa noble y laboriosa, un campan los tallers y la artesanía, también pro comercial, la de las flores y rosas, la que tiene a Joaquín Costa en estatua colosal, la que se mira en las aguas de 2 ríos a la paz, que se funden en el pantano y se van por el canal, para regar las secas tierras en vez de irse net al mar, después de 100 kilovatios al pasar por las centrales.